Darllen, darllen, bob un dydd. Neidio mewn i lyfr, dychymyg yn rhydd. Hei ti, hei ti, hei pawb yn y byd. Dewch chi darllen, darllen o hyn ac o hyn. Darllen wrth wenu, darllen wrth bwdi. Darllen ar dy ben, nid yn drod i fyny. Darllen ar y bus, darllen ar y drath. Cydwch mewn llyfr, mae'n ysbrydoliaeth. Darllen, darllen, bob un dydd. Neidio mewn i lyfr, dychymyg yn rhydd. Hei ti, hei ti, hei pawb yn y byd. Dewch chi darllen, darllen o hyn ac o hyn. Os chi ffili cysgu y best am darllen, troi y geiriau yn ffilm yn dyben. Stori am arwr, stori am ddihiron, stori dalwyth teg, neu am y gofod. Darllen, darllen, bob un di. Neidio mewn i lyfr, dychymyg yn rhydd. Hei ti, hei ti, hei pawb yn y byd. Dewch chi darllen, darllen o hyd ac o hyd. Mae darllen yn helpu dy iaith ysillafu. Mi fydd y wybodaeth yn anodd i'w drechu. Os i chi ryw ddydd yn fod yn awdur, darllen yw'r ffordd i ddechrau'r antur. Darllen, darllen, bob un dydd. Neidio mewn i lyfr, dychymyg yn rhydd. Hei ti, hei ti, hei pawb yn y byd. Dewch chi darllen, darllen o hyd ac o hyd. Darllen. Don't send!